Sofra kurmayı ve şıklaştırmayı sevdiğimi biliyorsunuz. Artık sofralarıma daha şıklık ve sıcaklık katacak bir ürün var elimde. Lau Korart masaüstü şöminesi. Pratik kurulumu ile istediğim zaman, istediğim yerde kullanabilmek, taşıması ve yeniden kurması tercih etme sebebim. Tabii bir diğer sebebim ise dumansız ve kokusuz olması. Böylece evimin her ortamında kullanabiliyorum. İster balkon, ister salon, bundan sonra tüm ortamlarımızın vazgeçilmezi. Bu modeli çok beğenmiştim. Sadece siyah rengiyle arasında çok gidip geldim. Evinizde hem sıcak hem şık bir hava katmak istiyorsanız Lau Korart'a bakın.